No ale śmierdzisz ty koko, idem stać head, bo nie możemy wytrzymać przy tebe. No to chyba ty śmierdzisz. Czekaj tu, co ty zbijem, pozna ferołku. No to pozwól się boję. No to czekaj, łapaj. No Łapaj dawaj, no dawaj. Aha! O, to coś się nie ma chłopczy, nie ma się. Idę tam. A! No, nie, nie. Czujesz, potracisz bugliarę tu, co to coś się spyrił, tu masz rełkasko, obcianski, no potracisz chuj. Tu masz bugilarę. A co tebe do tego? A nie co tego do tego, też na piciu. Ej, ty buzera, dotoč się. Słuchaj tu, jak ci jedno przyjemem, to uwidzisz ty. Wypani tam do motoracji, którym... Ty słaby, Nie, ty... że ty... Ej, czujesz, nie piciuj. Co się dasz na robotę? Ty się chuj tam pić, ja ci przyjemem już. Co się stało, hej? Tam taki się jak koko bucha Igor mi łota. Si, koko. Teraz mi się był z Igorem. Ej, jak to mi utorł, to jak mu Mu ci to kazał? Ej, jak mu zajemy. O, niedobre z nami. To jak znasz, że niedobre. Ale chopią mi. Ej, chuj. Czekaj, chuju. Smednie się ci. Ale nas... Dam se weź sirupowej wody. Chopią mi, bardzo mi chopią. Nie masz takiej wody, czujesz? Jak tu masz sirupowej, tu se weź. A tu jaka? Ta nos ci to. Nos? Hej, To czujesz. tak nitrowi turbicki. Wszystko zacelisz u mnie. Ale byłem brać jak chuj, rychło. Wiesz, jak to, że uciekniesz. A ucieknie mu, Igor, rychło. No, to tak jak jest. No,